Ngo Osini Pegu, Takam Mising Porin Kébang Jonai Anabilam Bangké Kébalok Kébang abu. Luka sé Takam Mising Porin Kébang ké yingonané dítak Balen Rongé. So ngolukké, ngoluk Assam aralok duné takam ngoluk Mising opuné, silokké longosém sé Batak Kébang hisapé, ngolu silo Balen longosém bala. Hai, Mising réngam appíngé kompasutoka. Jonai Anabilam ancholik so ngo, 2 nong Srirampuria dolu so ngo pagayé, aru sapusam ngo agom apirko gíla dung ngo, agom apirko apusam kangkinsunam légam, réngam kangkinsunam légam. Ngok aminé Prakash Pegu, silo ngolukké TMPK onan longé, 16 October, ngolukké sém bosori ngolukké tai lagida, foundation day. Ngok amin Hira Mili, Jonai Anabilam MMK advisor, aro Durbu Kébalo ngo secretary. Ngok amin Dara Sing Doley, Dolung Kébalok MMK president. Ngo Digonto Kuli, ngo Jonai Anabilam Bangkélok TMPK assistant secretary. Ngo Osini Pegu, Takam Mising Porin Kébang Jonai Anabilam Bangké Kébalok Kébang abu. Ngolukké sé Takam Mising Porin Kébang ké yingonané dítak Balen Rongé. So ngolukké, ngoluk Assam aralok duné takam ngoluk Mising opuné, silokké longosém sé Batak Kébang hisapé, ngolu silo Balen longosém bala dung. Aro ngolu silo sé Siram Batak Kéba so ngo tetgurra sé rokom dokké bodu. Supak ngolukké karjosuchi, ngolukké ager tarungé ai kampopé ngolu gerra dung. Supak sin ngolukké Lígang member songké soyar. Sé ager taru sé ngolu supak gerra dung. Odokké ngolukké prai ngolu abui ané opé lokké luluk kampé ngolu 7 PM do ngolu sé ngolukké ager gernam tarungé ngolu mosubiyé, dok légapé ngolu sé ngoluk mopusok tura duné tani takamém ba ngoluk sísané opém kinmonam légapé ngolu sé dítak dítak lo ngolu ibomna gídung, aru ngolu sém Batak Kébang hisapé kapila bapé idun amiyamílo ngolukké Mongke Kébalo ba Bangké Kébalo imílo dolung réngam nokké ajo ajo. Ngolu sé aru kota duda ngolukké sé kangkinsupanamké ngolukké Doley sir bí. Sé ngolukké 50 bosoriyané ngoluk sé Balen longé so, sé ngoluk 2 nong Srirampuria Batak Kébang ké sé gergoukum, sido ngolukké siro 7 baji dokké ngolukké program dém ibomna, supakké adé sopé ngolukké hé píl dung. Dok légangé silo ngoluk sé Migrop Dagrop channel sé sopé gíla, aru ai kangkanpé sé ngoluk program sém solai bola ngoluk sé ménggésunam ngoluk Jonai Anabilam sok ménggésunam ngoluk kébang abu dé sindu. 50 bosoriyané Balen longo sok ngoluk takam ngoluk sé ajon arumém ngoluk lupangko. Odokké ngolukké kolok ngoluk bat Bangké Kébalo ngolukké ménggésunam ngoluk kébang abu dé. Sé kéba sém kapé kapé babol luji siro kolokké siro 7 baji dokké kapé babol luji. Édé appídém agomém luto. Sé ngolu 50 bosoriya Balen longo so ngolukké duitangko topic ko ila ngolu hé Kini Kébang District Committee luluk kampé. Ngolu Kini Kébang la Mongke Kébang luluk kampé ngolu sé ngolu duitangko topic ém lala ngolu sé silo ngolu sé Balen longo sém badung. So ngolukké New Face, New Struggle, mane notun mingmo, notun mimak émna ngolu sé doyidém kírop bomna kangkanpé silo ngolukké ménggésunam midumém goglugla silo kímoka. Dok légangé ngolukké silo kangkanpé ngoluk dolung aralok duné takam ngoluk sísané opésin TMPK dé okko édém kinmangai. Silo dé duita agom dém lubila prottek ngoluk sé Osom amo sok duné takam ngoluk Mising dolulo, silo ngolukké Batak Batak lo, silo hé 15 nané 50 bosoriya Balen longo so ngolukké badung. 50 bosoriya Balen longo so ngolukké notun mingmo notun mimak émnam sé topic dém lubomna gíla ngoluk sísang opé kídí dé kapin agerém gerpayen, kapé ngolu turrot bomrot dém gípayen, kapé ngolu turpayen, kapé ngolu poripayen, kapé ngolu dupayen émna silo sé ngoluk sé takam ngoluk Mising réngam araso, takam ngoluk Mising dolung, prottektu dolu do, silo sé Batak Batak lo ngolukké sé kéba sém badung. Dok légangé silo ngolu, ngo démo lupé médung, odokké sé Migrop Dagrop channel sém appíngé subscribe bilang, like bilang, share bilang, aru Mising régam éroi, TMPK éroi.